Kalau mengganggu permaisuri, sama aja mengganggu raja. Tadi maju-maju lu, pas tau permaisuri aja. Gak usah takut. Pokoknya awas ya kalian akan saya adukan. Hah? Jangan, Bu. Bos! Bos! Ah, lu jelek, kotok lagi. Orang kalau mau barang lihat-lihat. Bos pelit banget sih lagi, jadi bos makan jangan pelit-pelit. Pelit apaan gue? Anak gua kesel, orang mau lebaran dikasih THR, dikasih TTS. Lu kalau bawa barang segitu aja nggak bisa. Ini dagangan bos saya, main taruh gini ya lagi. Bos, apa kabar bos? Sehat. Udah kasih makan belum? Udah kasih makan belum? Udah. Makan apa di sini ya? Hah? Makan apaan? Nasi warteg. Wonta apaan? Mana ada wonta badannya sepeda. Itu dagangan gue, lu jangan taruh sembarangan. Ini onta Arab. Nah, terus? Dikawinin sama sepeda onta jadi begini. Dari mana? Bulu mata badai. Sari ini dong. Hah? Sari ini dong. Onta? Iya, maksudnya Sari ini pakai bulu mata badai dia. Ini gue lagi lihat. Lo ngomong berdua deh, gue capek. Sini, sono sini. Gue di tengah kayak wasit badminton. Ini tadi tuh. Ya, dia jangan ngobrol berdua. Gue kan lagi naruh barang. Kalau gue nganterin ntar nyasar. Ya, saya dari situ aja dulu. Ini kita mau cari jalan keluar nih. Saya dituduh. Nih tadinya bejendol ontanya dua tuh. Kok bisa hilang? Saya kasih balsam kempes. Nih sekarang persoalan berantem. Iya, oke. Nih, gue kan lagi di sini nih, nih, beresin barang. Dia dateng, gue ditibanin, dia jatuh. Fitnah bang, fitnah. Nggak ada yang lihat, saya juga saya nggak tahu kalau dia ada di situ. Mentang-mentang saya rakyat kecil ya, dituduh ya. Mentang-mentang saya kuli ya, bapak nuduh saya ya. Emang kenyataannya begitu. Jangan mentang-mentang orang laki sama orang kecil diinjek-injek orang kecil. Persoalan ini tanya Abu Lawas, Abu Lawas yang paham. Ah, dia aja garuk-garuk. Mau kemana? Belum beres. Belum beres apaan? Emang gue pembantu suruh beres-beres. Jadi menurut abang siapa yang salah? Saya sama dia. Lu kan di sini Abu Lawas. Mesti ngerti persoalan nih, gue mau ngadu sama lu. Kan kamu terkenal cerdik tuh. Tahu, gue lagi jongkok. Nih, tuh beresin barang. Dia datang. Gue Ntar ontak gue mau istirahat lu. Terus itu pojokan situ. Ntar kita lanjutin. Iya. Sini, Neng. Ya situ pojok. Standar jangan lupa standar. Eh? Standar. Dia nggak bukan dari SNI, jadi bebas-bebas aja. Karena ini sepedanya. Hah? Standar sepeda. Kunci remote-nya ada nggak? Kunci stang, Gimana sih? Itu kan ontak, masa pakai remote? Kan lo nggak punya logika berarti hidup lo. Gua kalau ngomong sama orang-orang yang agak-agak kurang jadi... Bu, jadi, Apa lagi? Ini permasalahan saya sama bos saya belum kelar nih. Apakah saya yang salah? Apa bos saya nih, Bu? Pertamanya gimana? Saya datang dari belakang. Bawa Coba ginian. Saya datang dari belakang, beginian, Mbak. Bu. Ya awas keluar lu, dia mau cerita. Ada gue di sini. Ada. Ya kalau gue keluar kan yang di sini siapa? Nih tuh. Lewat, lewat. Lewat. Nih, Nih, gue Lewat. tuh. Nih lihat nih. datang. Nih beresin nih. Tuh. Tuh, tuh saya nggak. Lu, Hei, hei, hei. Nggak lihat kan jadinya. Kan jadi nggak lihat. Hah? Yang salah siapa jadi nggak lihat. Diulang dong. Ulang dah. Nyesel gue ngomong sama dia. Posisinya gimana? Nih begini, akhirnya bener kagak bonyok gue nih. Nih gini. Sobri. Apaan Sobri? Sabar. Bahasa Arabnya Sobri. Kita kan dari timur pinggir. Timur Tengah. Kalau ke tengah takutnya ditabrak. Udah jalan nih. Ya. Gua ketibannya bukan sini, nih sini. Masa tiban di sini? Waktunya nih. Di sini dek gua jatuh kemari, bukan ininya. Tadi di mana udah, Mas? Tadi posisi gini. Ini sini. Ini. Pas ini. Oh. Tuh gituin. Tuh, gitu. Tapi agak sedikit. Tadi saya agak maju dikit, Bang, dari sini. Di atasan dikit. Enggak, udah pas, pas. Ya, di atas dikit. Itu udah pas banget. Itu gua aja kunang-kunang. Oh, oh. Ya. Belakang. Bandel. Taruh aja tadi dakel nih, nakel sepedanya. Dia tahu aja lu. Makanya tuh onta kalau mau jalan kasih minum. Tadi udah dirapiin. Hah? Udah dirapiin. Apanya dirapiin? Tadi ngap? Saya nggak nyolek. Ya udah. Bukan nyolek yang nyolek. Dia ngajakin. Ngajakin apaan? Setiap gua ketemu kalau ada orang, dia ngajakin. Ngajakin apaan? Aing serem. Mau ada apa ibu di sini? Silakan Bu, silakan Bu, silakan, silakan. Dia jalan sendiri, Bu. Oh, ngajakin aja. Tanggal 5. Hati-hati. Jangan maju, ngerinya dia kepentok jadi stop. Bukan tanggal 5, main tanggal 5 aja. Ada, Oh, ada siapa sih? Berapa biji? Belajar sendiri ya cewek. Berapa biji, Bu? Buah-buah apa yang bijinya di dalam? Ah, buah pisang, buah pepaya. Buah ciut. Buah ciut. Pak Opi lagi namu. Siapa? Pak Opi lagi namu. Kok gue lagi namu bijinya di dalam? Iya kan orangnya ke dalam. Masa orangnya ke dalam di luar? Emang kamu siapa digodain marah-marah? Kamu Aku nggak tahu apa kalian nggak tahu kalau saya ini permaisuri. Permaisuri? Permaisuri? Lu sih habis. Ini kalau dia sampai ngadu raja, habis dagang. Aduh, bos. Kamu kalau mengganggu permaisuri, Alah. sama aja mengganggu raja. Tadi maju-maju lu, pas tahu permaisuri aja. Gak usah takut. Menyowot ya kalian akan saya adukan. Jangan, Bu. Tahu nggak ini? Karpet. Karpet. Karpet merah. Iya. Red carpet. Nanti kalau raja datang, kamu harus sambut dengan baik. Caranya begini, nyambutnya. Kamu maunya apa? Tadi suruh ke sini. Ya ntar dulu, liatin aku dulu. Lu main lawak kayak matiri lu. Ngapain? Taruh. Jauh. Ini ada. Ini kok ini bolong kok, bolong. Bentar. Ini karpet spesial untuk si raja. Oh iya. Sembarangan. Iya. Raja tuh yang wibawa, ngapain raja begini-begini? Raja. Masa raja digituin? Gila. Hei. Dulu. Sini. Kena semua lo. Sip. Ini anak buah satu pun nggak ada yang benar. Saya bukan. Dia. Iya, lu kan kamu lawas. Ya, nggak ada urusan. Dia. Lu. Tadi itu lagunya siapa? Bisa jadi raja nggak? Ini apa nih? Red carpet buat raja, red carpet. Tuan Raja. Ini karpet merah kok segini? Kan raja jalannya begini. Jeblos. Bolong, ya. Jeblos. Minggir. Nah. Lagi jangan sampai kena di becek kayak ini. Wah. Coba Mas Teddy. Bener. Raja nggak ada wibawanya. Mas Teddy. Gini nih jalannya nih. Raja deh. Nah, musik. Tarik. Oh, Pak Komel yang nyuruh, Pak Komel. Aduh. Mau diparkir di mana sih, onta? Bener-bener si Komeng. Makan terus. Makan terus. Dokternya belum datang. Ya, dokter. Emang di rumah sakit? Nih raja di kerajaan dokternya belum datang. Oh, modelnya gitu. Emangnya raja itu modelnya kayak apa? Hah? Mau bohongin gue. Mau bohongin Emangnya gue. raja itu modelnya kayak apa? Emangnya raja itu Turun ini. Korma. Ya, korma di sini. Masa korma di dalam sini yang ada-ada aja. Tadi ente pegang. Mana? Ngaco aja nyari korma itu. Nyari korma di pohon pisang. Di situ. Nyari apa? Mau nyari apa? Itu bukan kurma, duku. Gak mau beli. Dia nggak mau beli. Dia nggak bisa beli. Tuh onta tuh, pikir gimana aja. Ah. Itu kendaraannya. Taruh situ. Sih bisa begini ya. Gue bingung. Kendaraannya. Namanya Jarwo. Namanya Jarwo. Namanya Jarwo. Pegang, pegang lu. Jarwo itu gua, raja. Ngomong di sana, di sana, di sana, di sana. Yang Daus mini. Duduk sini. Oh, no dipanggil. Komen. Nama saya Abu Lawas. Iya, Abu Lawas. Alias Komeng. Duduk. Ini ada titah buat kamu. Yang Tarzan. Itu. Pak, Pak. Saya kemari dipanggil oleh... Hah? Sekarang? Apaan sekarang? Kok tiba-tiba sekarang? Dia gini-gini nih. Hah? Gini-gini. Oh, dia gini-gini. Orang dia biasa aja ngomong. Mami? Enggak. Bener aja. Lo, wah, oh. Ada apa ini? Apaan? Hah? Kalau saya ngomong nggak bener, aku bakal boleh buat apa? Itu ngomong saya udah bener. Udah. Gini. Pantes. Saya bilang, kok tumben nih korma agak-agak lembek. Salah ngeruk. Iya, lihat-lihat lain kali ya. Kalau yang itu ntar saya aja yang ngambilin. Ya. Kalau itu kormanya bukan ini ya. Kormanya apaan? Saya dapat aduan dari rakyat. Ini mah nggak kecil. Ya maksud? Bukan, dari ekonomi lemah dia mengalami perbudakan. Nah, kamu sebagai Abu Lawas yang sering membantu raja, tolong selidiki kejadian tersebut. Kenapa kerajaan seperti ini yang bagus saya pimpin kok masih terjadi yang seperti ini? Kamu laksanakan titah dari saya, ya. Paham? Lu gak urusin dia. Ini. Gua ngomong dari A sampai Z. Lu paham gak? Paham. Supaya raja mengetahui, raja harus ngamar. Ngamar? Iya. Oh, nyamar. Nah itu. Ya jauh dong nyamar mengamar. Oh jadi saya nyamar begitu. Jadi apa kira-kira? Coba tanya Pak Tarno deh. Jadi apa? Nanti minta tolong. Iya. Tolong, minta tolong mulu. Jadi bagaimana ini? Nyamar jadi apa? Harus turun ke masyarakat. Oh, raja harus berbaur sama masyarakat. Profesinya apa kira-kira? Ini lagi bener nih kita tanyain. Iya, tumben nih lagi otaknya lagi bener. Terus. Ntar lagi juga ngaco ini. Terus. Gua nggak percaya sama dia mah. Susah diatur. Ya, orang nih kata susah diatur. Iya, iya. Orang yang ngobrol. Iya. Oh, iya. Sekarang begitu. Iya, nggak jelas ya. Ah, mendingan nonton tinju di rumah. Amar. Pak ngajak, Pak. Ngajak apaan? Ngajak. Ini belum selesai omongannya. Omongannya belum selesai. Nah, duduk. Duduk di mana? Di mana? Di pohon buku di mana kek? Ini ngapain? Tadi suruh ke sana. Saya. Elunya tetap di Oh, sini. Enggak, lu sini. Eh, kamu sini. Lu ngincer bini gua mulu. Enggak, Pak. Pak kalau ngincer gini nih. Tuh. Itu ngebidik. Ya sama, Juju ngincer bidik. Udah gini, saya akan menyamar. Apaan? Ini dia nih. Nih Pak nih, ketemu. Emang dari tadi di situ. Dari tadi. Es. Maaf, maaf. Ngapain sih ribet amat eh? Pak, Pak. Jadi raja itu harus menyamar turun ke masyarakat untuk menjadi kuli. Masa raja jadi kuli sih? Boleh, boleh, boleh. Enggak apa-apa, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Ya. Saya akan turun seperti orang miskin, kemudian saya akan... Apa sih? Mana sih, Pak? Lu jangan diinjak. Pak Raja menjadi kuli online. Ya, kita kan butuh HP, handphone. Lah beli. Iya, kan uang sih. Kan minta duit nggak minta buah. Ratu setuju kira-kira kalau raja menyamar. Raja. Minta duit, mau Tamiya. Ini isinya duit nih. Duit main Tamiya. Di handphone. Handphone. Jam segini Roxy tutup. Kalau udah tutup nggak usah bawa duit. Bawa apaan? Linggih. Ya maling. Itu maling. Itu maling. Maling dari mana? Maling dari mana? Ngomong tapi tangan lu ke sini ngambil duit. Pulsa. Hah? Iya pulsa. Oh iya pulsanya bener. Lah handphone kagak ada pulsanya. Iya nggak bisa nelfon ya. Bukan soal nggak bisa nelfon. Sama aja nggak cebok. Iya bener. Pulsa. Pulsa. Oh Allah. Nih lu bawa semua. Hujan. Mau hujan? Tadi geledek. Itu. Bawa. Orang nggak ada puasnya. Iya dong, orang belum ngapa-ngapain. Ingat beli apa aja? Handphone. Ya situ yang ditanya. Handphone. Ingat nih dia. Di. Biar dia nggak. Biar dia nggak salah. Iya. Dia orangnya suka. Handphone. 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 Nah. Sah. Terus pembungkus. Pembungkus. Silikon. Terus ongkos. Ongkos. Ya. Nih. Deh, jalan sono. Kagak. Ya. Hamdah deh hari haulah. Apa? Kagak. Maaf. Gue udah tahu deh. Paling dia mau ngajakin gue. Ih. Apaan sih? Iya. Iya. Mau ngajak. Gak boleh orang datang kayak baju longgar aja. Mau ngajakin gue. Bos. Bentar. Ya, Ropi. Ya kan? Iya kan. Maaf, Bos. Apa mau ngajakin lu? Nyamuk. Apa? Hah? Nyamuk. Terpatel lagi leher gue. Enggak. Ini lagi latihan cheerleader ya bertiga ya? Kompak banget sih. Kalau bos pecat saya minta sepangon. Apa? Kang. Pesangon, Bos. Beuh, minta pesangon. Pesangon lu nggak ada. Nih buat betulin leher gue nih. Pesangon. Lu yang mestinya ganti nih. Duit sama gue. Ganti. Apaan sih? Kenapa sih? Kenapaan? Gatal. Kenapa sih? Hah? Nggak pernah dicuci ya? Emang kenapa sih? Tahu apa semut apa? Ada. Bangsat kali. Hah? Bangsat. Maksudnya yang kecil tuh. Maksudnya di. Maksudnya yang ada di bangku itu bangsat namanya. Tumbila adu boksen. Yang ada di situ. Tumbila adu boksen. Eh. Ingat. Nggak usah pakai begini udah hitam, Du. Ini apa dia? Stocking. Stocking siapa nih? Hah? Ini gua pakai begini tadi. Ih, bekas gue ini. Lah. Bekas siapa? Bekas aku kemarin. Stocking bekas oke nih. Hah? Ini oke. Ya oke, cuman nggak mau gua kalau DP-nya 90%. Cari aja tempat lain sono. Lu mau ngapain? Abu Lawas. Apa sih? Lewat-lewat aja dong, ngeblek. Gua dua kali nih. Abu Lawas. Untung ketemu kamu di sini. Mulain deh. Dia kayak ngajakin. Untung ketemu. Kenapa katanya? Biasa ngajakin. Abu Lawas. Ya. Aku butuh kerjaan nih. Abu Lawas, tolong Abu Lawas. Saya baru dipecat Abu Lawas. 1/2 ya? 1/1, 1/1, 1/2. 1/2, 1/1 kalau ngomong. 1/2. Ini model gini juga nih orang-orangnya diajak ngobrol tuh ya. Main dorong aja. Ya. Cie, bibit, bibit. Ya. Cie, bibit, cie. Tuh. Apaan dia nyolek-nyolek gue? Pak. Ya bukan gitu, gue ngomong sama lu, mata gue udah ngendol, tau gak lu? Ngomong aja lu, lu ngomong deh terus. Makan pencarian lu. Pak. Udah tua banget nih orang nih, ubannya udah keluar-keluar. Bukan, itu hiasan di topinya. Saya ini. Jadi begini Pak Bu. Ih, oh, aduh. Jangan diinjek dong. Bu Lawas. Ini baju, bukan kopling loh, injek aja. Kopling. Kaki kiri kalau kopling saya injeknya. Kan kanan saya injeknya tadi. Nah, bisa aja kalau setirnya di kiri. Ya kan? Iya. Udah situ aja yang kurang. Di kiri mau di kanan. Pak Bu Lawas. Oke. Saya butuh kerjaan. Coba dong masukin saya ke handphone. Saya kebetulan penyalur nafsu. Kerjaan. Ini kayak yang ini nih saya masukin di... Di mana? Ini rumah Pak Ropi ini. Ropi? Iya. Nah kalau kamu mau nanti saya akan tawarkan kembali. Iya saya mau deh Pak. Coba masukin di handphone. Handphone masukin mana? Saya masukin di handphone. Siapa tahu online gitu, online. Saya foto dulu. Oh dipoto dulu? Iya. Bener ya ntar dapat kerjaan ya? Iya. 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 Megang. Megang tuh. Ngajak. Megang. Bukan ngajak, megang tuh maksudnya dia. Bener ya dapat kerjaan. Apa? Ngiyakinin. Lo ngajak gue juga. Sal. Ah, enggak. Nggak kuat gue bertiga. Nggak kuat gue bertiga. Kesel ya. Pak bener ya? Iya. Tunggu di sini. Masukin yang ke online-online. Ajak ngobrol lu. Nih. Situ jangan nimbang lu loh. Kakek mau bagi warisan ya? Warisan apaan? Ngobrol. Modar. Lihat bos, Lu satu saat saya akan sukses, nggak kerja sama bos Opi lagi. Alah, lu sukses dari mana? Paling lu kerja tempat lain nggak orang lu tibarin karung lagi. Akhirnya banyak aja. Saya mau kerja jadi kuli online. Ya. Emang yakin dapat kerjaan? Oh, bintang 5 pasti. Oh bener, foto dulu nih kita. Balik, terbalik. Nggak belajar lu. Nih, masuk dulu, hordengnya tutup, sendal lu buka. Sendal lu buka. Ini kamera, bukan Iya. panti pijat. Sendal buka aja. Nih begini, kalau seorang fotografer, gua kan sekolah me. Kaget wis. Siapa? Ah, Kaget wis. Kaget wis, ahli fotografer. Kaget wis. Robi Darwis, Robi Darwis. Darwis Trian. Nah, ya kan? Ya itu. Dar! Wis. Tuh, kaget wis. Ya terserah lu deh. Nah, kalau seorang fotografer itu. Ih, Darwis. Ih. Tuh, kan kaget kan? Ih. Kaget wis. Dar. Ya deh, terserah lu. Nih. Seorang fotografer itu sebelum mengambil gambar, dia harus melihat lensanya dulu. Apakah kotor? Kalau dia kotor,